Oke guys, kembali lagi di part 3 kita unboxing loh. Jadi ini dia yang terakhir tadi kacamatanya. Ting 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 ting. Oh, kacamatanya. Oke, langsung aja kita pakein ya, satu-satu pakeinnya. Aduh, gimana itu? Ini kacamata. Langsung aja kita pakein, aku pausin dulu. Oke guys, sorry ininya jelek, jadi kayak gini hasilnya. Jadi kita nggak usah pakein kacamata yang jelek kalau dipakai kacamata. Dah, jadi kayak gini aja deh tuh. Ting, nanti dulu. Tunggu ya. Oke guys. Sini ada 2 stickers. Bukan stickers. Terus ada bajunya, ada bottle, ada sepatu, ada orang, dan ada kacamata. Mana kacamatanya hilang? Oke, jadi ini kacamatanya. Oke guys, sampai sini aja video kita. Jangan lupa like, comment, share, and subscribe. Jangan lupa juga ya like, comment, share, and subscribe yang part 1 dan part 2.